Welcome to Aida Arya Channel. So hi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Aida Arya Channel. Dan sesuai dengan judulnya, kali ini aku mau berbagi tips buat kalian yang masih pemula tentang sound effect yang berhak cipta. Yang mungkin bagi kalian yang masih pemula sering mengalami teguran hak cipta karena sound effect kalian atau back sound kalian, musik yang berhak cipta. Nah, bagi kalian nih yang sering mendapatkan teguran hak cipta karena musik kalian, nih aku punya caranya dan aku punya solusinya. Dan mungkin cara ini sudah tidak asing lagi bagi kalian para YouTuber yang sudah yang sudah mahir dan yang sudah ahli dalam bidang ini. Dan caranya seperti apa? Tentunya ikuti video ini sampai habis, oke? Dan sebelumnya jangan lupa untuk di like, komen di bawah, dan subscribe yang terpenting. Oke? Di tahap pertama kita buka Google Chrome atau Mozilla yang ada di aplikasi Anda di Android kalian. Di sini aku pakai Google Chrome. Nah, setelah kita buka channel YouTube kita di Google Chrome, nah kita lihat di sebelah samping kanan, di situ ada icon yang berbentuk video gitu di bagian pojok. Nah, ini dia. Lalu kita buka ikonnya. Nah, jadi inilah koleksi audio. Kalian bisa lihat di sini ada musik gratis dan ada efek suara. Yang mana audio ini itu bebas dari teguran hak cipta. Nah, ini aku coba efeknya, kalian bisa dengar. Dan di sini tuh udah banyak banget efek yang bisa kalian download di sini. Ada juga efek yang contohnya seperti baby cry seperti ini. Nah, jadi kalian bisa download sepuasnya di sini. Dan bagi kalian yang mau download efeknya, itu kalian bisa ke samping, di situ ada gambar download. Nah, ini dia, kalian bisa download di sini. Dan setelah itu, setelah kita download, kita bisa buka efeknya yang sudah kita download di sini. Kita klik buka. Nah, ini dia musik efeknya. Atau kalian nih, bagi kalian yang mau download yang musik gratisnya, di sini juga tersedia. Kalian bisa download di sini juga. Bagaimana? Mudah kan caranya? Semoga bermanfaat. Oke, thanks banget buat kalian yang sudah ngikuti video aku. Semoga video ini bermanfaat, khususnya buat kalian yang masih pemula. Dan semoga kalian suka dengan videonya. And now, thanks for watching and see you on my next video. Bye!